I na Dimas tin dos sindikato ku a representá e trahadornan. Separá di SEPA, e sindikato Topa tambe ta representá mas o ménos 25 di e 94 empleadonan trahando na Dimas. Ambos sindikato ta pensa mesun kos den e asuntu aki, esta ku gobièrnu ta hungando polítika den nombrashon na Dimas. Sindikato Topa reuní mesora ku direktor di Dimas despues di a sali na kla ku lo bin kambio den struktura di direktiva. Nan ta haña ku e forma kon e prosedura kana no ta adekuá. Den e reorganisashon ántes den e organigram bo ta wak ku e departamento di adjunct directeur mes ta un departamento ku un posishon ku mester wòrdu opgeheven. Kon por ta posibel awe bo ta keda kuné ante e ora bo ta nombra un persona mirando awo stapwijs tur lokual ta e vereistenan pa un persona kualifiká bin den un posishon asina, pasobra nos ta papiando di un way over, o nos no sa si e persona ku a wòrdu nombrá ta un way over, esei ta unu, i na di dos lugá nos ta bisa e ta e ta e no ta un departamento, un funshon di nesesidat, pakiko awendia den gobièrnu bo ta papiando di eerste en mede, eerste en tweede, sorry, medewerkers. Den e kaso aki ku bo no ta usa hopi mas e palabrashon òf e nombrashon di adjunct directeur. Den hopi departamento di gobièrnu, si bo puntra rònt, no ta hopi departamento di gobièrnu mes ta usa e nòmber adjunct directeur. Awor, den e kaso aki, si minister ke bin kuné akinan na Dimas. E sindikato ta konvensí ku un prosedura mas transparente lo evitá hopi di opstákulonan ku gobièrnu mes a krea awor pa ku nombrashon di un direktor athunto nobo, ounke ku e mesun Mario Wever tin algun aña kaba ta yenando e vakatura di direktor interino den ousensia di e direktor. A duna transparensia pa lokual ta e solisitut, mirando e hecho ku nos ta papiando di departamentonan manera por ehèmpel Juridische Zaken, Chef Visa, ta departamentonan pisá. Awor si bo ta kita eseinan anto bo ta bai pone mas peso di trabou riba e otro departamentonan, nos ta papiando hasta di functie zwarte. E peso di funcion ku ta bira mas pisá, kon nos tin ku onderbouw eseinan? Ke men einan ta duna bo un bista kuantu kos den kaso aki di lokual gobierno, minister Zievinger a pone riba papel a nombra un persona, si ta kuadra di lokual el a hasi den e kaso aki, di lokual sindikato topa ta kuestioná na e momentonan aki. Di otro banda, sindikato Topa ta kuestioná e prioridat ku gobièrnu ta aplikando pa por solushoná e retonan na Dimas. Ta pone tantu atenshon pa nombra un tòp funshonario, miéntras ku e lugá falta asina tantu asuntu pa regla den edifisio nobo ku ta stroba nan pa duna un servisio adekuá na públiko. Aki bo tin solamente tres wèrkster ku ta trahando na Dimas. E lugá riba e planta abou ta tur shushi, no tin un servisio di lokual por ehèmpel un total service ku ta dunando servisio di limpiesa akinan na Dimas. Mi ta komprendé asta ku algun a wòrdu mandá kas dor di e propio persona ku kier wòrdu òf a wòrdu nombrá den e funshon di adjunct directeur. Ke men bo tin un situashon totalmente bruhá akinan pasobra mientras tantu bo no tin un situashon Kla, duidelijk lokual ta pasando kinan na Dimas, bo tin un edifisio aki den ku no ta dunando e servisio di limpiesa. Pasobra ku di tres personanan nos a komprendé un ta ku fakansi, un a wòrdu mandá kas bèk i un otro persona nos no sa mes unda e ta. Ke men un bruhamento total. Anto bo ta dunando servisio na públiko. E no por ta asina ku bo ta dunando servisio na públiko den un lugá shushi asina. Nos bin komprendé asta ku pafó di e edifisio rònt enanan ku tin desperdisionan humano ta slinger rònt. Anto kon nos tin ku wak e aspekto aki namens Minister Zievinger pa e atenshon ku ta duna na Dimas? Pa no papia mes riba e aspekto di e bevorderingnan ku ta pega mi sa kuantu aña ainda ku no tin klaridat riba esei. Minister ta primintí trahadó pero no ta kumpli. Ami ta Patrick Pascal Pa ATV, Canal 15. E ta e departamento ku ta atministrá permiso pa estadia di stranhero riba nos isla i integrashon a kambia di hopi nòmber. Hopi aña pasá e tabata den man di polis, despues a krea Doof, Dina, Mo Chimi i despues Dimas. Nan trabou ta pa huntu ku Departamento di Asuntonan di Labor, Polis i otronan pa por tin un bon kontrol no solamente riba atministrashon di e permisonan, pero tambe riba kontrol pa kumplimentu debido.